आप तला हुआ नहीं खा रहे, शुगर या मिठाई नहीं खा रहे, तो भी आपका वज़न बढ़ रहा है, हो सकता है आपका कार्बोहाइड्रेट इनटेक ज़्यादा है, क्योंकि हमारे बॉडी में जो कार्बोहाइड्रेट का स्टोर हाउस है, दैट इज़ ग्लाइकोजन. So once that store is full, the extra carbohydrate which you are eating, that is the roti, the rice, the poha, the upma, the bread, extra gets converted to fat in the body, and that is how the store of the fat increases. So even if you are not eating fried foods, you are definitely increasing fat in the body by eating extra carbohydrates. So वापस जाके अपनी प्लेट को देखिए और देखिए आपके कार्बोहाइड्रेट्स कहाँ ज़्यादा हो रहे हैं.